Chokihola HS School kepathu aklam along 24 plus organization lapen kaprek hamphang asong atum class 2.3 aphuthak kachesong pon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola HS kepathu aklam along song 24 sose lapen ASDC, HTL, UCC lapen JACAS atum chingrumpet pen kedamtang hile ke-ot asong atum lapen sorkar atum angbong lamdon kechetok pon along jasemet ke class 2.3 kechokchepik lapen ajok Karbi akhei aso atum mo aphi aphan kaphere meme ang-ang pujong ponsi kachesong asai dengpon. Sorkar lapen son throk hile ke-ot asong atum puthot class 2.3 kepaprai nangji pusi lamdon kechetok atum aphan kachiningri pon pado. Labangso amei along Khorsing Teron, JACAS convener Chandrakanta Terang, ASDC ameiphu Jotson Bey, ex CEM lapen ASDC secretary Saising Rongpi, HTL chairman Rubindra Rongpi, meiphu CCU Litsong Rongphar, 24 plus convener Jameson Timung, KSA Starson Tisso, ACSU ameiphu lapen ke-ongdung arat atum chetongdunsi ingsamjin pen kechesong pon amo paman pon longlo. News Desk Report, Inglongkiri Birta. Kedo nangkok alamthe kopi pusi nangtum mei do nangkok laso alamthe nangtum klardak thanji ma? Labangso amei kedo nangkok athe abangke lapuson lo, song throk risim ke-ot asong atum, ilitum kadokave ta chinilo, chiti clear ni lamdon chetoklo, MOS pusi pulo, Memorandum of Settlement. Lapen halabangso Memorandum of Settlement along ason ason a-clause do, halaso clause abang ilitum council non kedobom a-council aphan state government atum keber thipji kedong thipji lason kamatha do, lapen la-anpar sitame la Karbi Anglong arlo kedo Karbi, Dimasa, Rengma pen chenglok inglong aso atum aphan politically kapijutkokji halaso a-clause dokok laso. Lasi jasemet pet ke clause 2.3 lo, laso clause 2.3 abang ilitum khamkhe vek nangji, Karbi Anglong, Karbi arat pen chenglok inglong aso do-an la khamkhe vek nangji. Jongsi la khamkhe thekthe, khang thekthe pulo tangte, phrang abangke sungkrung kesung chotji kali, politically ilitum virdetji. Ilitum a-council aphansi non kephriji aphansi kaborilo, ladak bangkep non-tribal atum aphan kepek plot dolo seat 10 angbong. Athe non labangso clause ateng ke non 26 lapen ke hala nominated bangphli, bang 30 adim ke bang 50 dopo, bang 50 angbong pen bang 44 abangke elective po, laba elective bang 44 angbong pen angbong ke kopilo la kachipu ke bang 34 ke reserve po ST atum aphan, lapen ke hala bang 10 abangke non-tribal lo, non-ST lo, alangtum aphansi thophlot po. Lasi laso kethophlot ke arni keding ke, arni dingvang ne non ningkan 10 bak aphi pulote lake ilitum ke politically jutkokpo, virdetpo, emethang ahem along masi virdetpo, lasi labangso a-clause abang kekhang vek nangji aphansi pini Karbi Anglong area tin sitame, arong tin sitame, abangphu tin sitame labangso abirta kepeleji abang aphansi. Nelitum hala October achiklo 6 arni demonstration isi dolo, dharna dolo, halaso dharna angthunsi Dongkamukam ta lason dharna dolo, rally dolo, lapen ke Hamren dolo, Kheroni dolo, labangso aphi Dokmoka dolo, Bokolia dolo, lapen tumi dak Nambor Adorsho dolo, lapen pini ke ladak Chokihola dolo, lapen nelitum kipu abangke lahenlo, labangso clause abangke khangvek nangji, anpen labangso clause khang nangji pu abangke nelitum kona mana aso aphan langselet-o, ladak dolongle lapu alam abang kali, sita ilitum Karbi atum lapen ke inglong aso atum. So neli bahavar along pini ilitum chesong chelangpet pen dak la itum song dhorom party chipupe pini kachingrum kachetonei kenangsot pu pen kachingrum pini labangso achatai along kachetong labangke jasemet pet kedamtang labangso MOS 2021 mate halabangso ajahak a-clause kaheno dokok, halabangso clause ma kroikre halabang itum khei aphan kanahok kethedung haladak kedokok kachechar dak ajoine si halabang kroi thekthe pu isi kachepachini. Lapen anuttin abangke non Karbi akhei along itum lang nang pulote jasemet pet itum halabang labangso MOS 2021 le kaheno chot kali. Karbi akhei along ke penang son suri sonsuri akesung, sonsuri akeheno ason mainom nangkevirji angthektheklong, longle phelang alam kebi pen chenglok, dak sakuri keklem pen chenglok, methang kachorengji abang ta non kesung krung halabangso angthek bangson Karbi Anglong along itum theklong. Karbi akhei mane Karbi atum bangson abang dak abang minority abang nangcheplang tanglo. Si jasemet pet non apor abang Karbi Anglong kachari bom atum abangke non abangke CM Tuliram Ronghang kehai, MP kehai atum, MLA kehai atum, alanglitum Karbi lo tame. Alanglitum Karbi puvoiphit seme alanglitum aphan ke bang state government lapen central government amethang pocket kachethapthap aking kekok tang si alanglitum ke klem un-e lapen jata chiklem thekthelo. Lasi non apor jasemet pet abangke non Karbi akhei atum non jongsi chepajok vanji lapen Karbi akhei atum jongsi clause 2.3 pen chenglok, MoS pen chenglok, Karbi Hemprek kehang pen chenglok, sonsuri akesung pen jongsi chepajokji pulote non apor jasemet pet abang chetopet chelangpet pen Karbi tangte Karbi song dhorom chipupe pin pen, party chipupe pin pen non apor abang kacheto kachingrum kachelang nangji kenangsot pulo tangte kali pulo tangte ilitum Karbi akhei nangkevirji ke lake ilitum apor nangne, la non ta itum nangkevirji angdeng theklong. Lapen non apor abangke kachingrum lapen Karbi pu achatai lapen Inglong aso pu achatai along kapangtang kangtungte, kacheto kangtungte, kapathe kangtungte, methang jongjong ale chepathe vong keklem atum aphan abangke rong rup nangkelut along ta, maithai kedo along ta rong rup kedam alanglitum arju nangkokpo. Kopi apotsi ilitum kachingrum Karbi pu along pathe ingtungte pusi nanglitum methang jongji kepathe vong ma puke. Lasi jasemet pet non abang pini itum labangso kachesong abangke Karbi akhei along akesung do-an labangso MoS 2021 aputhak along jasemet pet kaheno kethedunglo lapen kaprek abang ta itum penang labangso kachesong angthun abang lapusi dengpon-ik bomji lapen labangso along abangke non abang jasemet pet Karbi pu ladak abangke itum song party dhorom chipupe pin non Karbi tangte Karbi lapen Inglong aso pu chelangpet pen non jasemet pet kachesong nangji apor nanglitanglo lapen non jongsi chesongsi pulote itum nangkevir ke lake itum derdelo. Si jasemet pet non abang kacheto nangji kenangsot lapen komatma Karbi akhei along, Inglong aso achatai along, Karbi akhei labangso achatai along kachingrum kangtungte mane kachingrum achatai along kevang kangtungte atum ke alanglitum ke Karbi, alanglitum abangke anti Karbi mate khei ahutur lapen khei kapavirji abidi si alanglitum keklem si alanglitum ke itum pangthek nangji lapen non abangke itum kacheto nangji kenangsot lahelo. Cholo, thank you de.